doa ke sudut di anak ni si Noak, si Sem, si Ham, do si Japet, jala tubuhan anak bedo nasida, tukon sa aik na sumari. Aka anak ni si Japet, si Gomer, si Magok, si Madai, si Javan, si Tubal, si Mesek, do si Tiras. Ia anak ni si Gomer, si Askenas, si Ripat, do si Togarma. Ia anak ni si Javan, si Elisa, si Tarsis, do si Kitim, do si Dodanim. Sian nasida rarat aka bangso tu pulo mangihuton luat nabe do pakuling na dohot magana dohot bangso na. Ia anak ni si Ham, si Kus, si Misraim, Put, do si Kanaan. Ia anak ni si Kusi, si Seba, Hevila, Sabta, Rama, do Sabtika. Ia anak ni si Raamai, si Seba, do si Dedan. Ala ia si Kus manubon si Nimrod, nama muka maksiajak urubalang di tanoon. Pagbuguna bigu ibana magadopon Adonai. Ala nido di dokarak, pagbuguna bigu magadopon Adonai, doson si Nimrod. Ia mula ni harajau nai, ima Babel, irik akad, daud kapne, akana diluat siniar. Sian lua ti borat Mose masih Asur, sian lua ti borat Mose si Asur, cara dipuka hutan Ninive dohot Rehobot dohot kala. Akub ni Resen di holak kolang Ninive dohot kala ima hutan Nabulon. Dungi di tubuhan si Misraim halak Lut, halak Anam, halak Lehab, dohot halak Nabtu, dohot halak Patus, dohot halak Kaslu, dohot Haroron ya halak Palestim dohot Kaptok. Ia sikan an di tubuhan masih Sidon, anak buah Bajunai dohot si Het. Dohot si Jebusi, si Amori, si Gegasi, dohot si Hewi, si Aki, dohot si Sini, dohot si Arwadi, si Zemari, si Hamati, dung salpui maksir am akamaga ni halak Kanaan. Ia pakbola tani halak Kanaan, olat ni Sidon ro di Gerar tohlas tu Gaza, ro di Sodom dohot Gomora, dohot Adma, dohot Zeboim, tohlas tolasa. Ia anak ni si Ham, mangihuton magana dohot pakulingna, diakal luatna dohot bangso nasida be. Jadi tubuhan anak ma do si Sem, ibana do amani sude anak ni si Heber, anggi ni si Japet ahanai. Ia anak ni si Sem, si Elam, si Asur, si Arpaksad, si Lut do si Ram. Ia anak ni si Rami, si Us, si Hul, si Getek do si Mas. Ia si Arpaksad manubuan si Sela, ia si Sela manubuan si Heber. Ia di si Heber tubuh do anak goar ni Nasada Pelek. Ala di akka arina sigang tanoon, ia gor ni angginai si Joktan. Ia si Joktan manubuan si Almodat, si Saleb, si Ajang Mafet do si Jera, do si Adoram, si Usal, si Dikla, do si Hobal, si Abimael, si Seba, do si Opir, si Hevila, do si Jobab. Ima sudi anak ni si Joktan. Ia inganan nasida olat ni Mesa, saat ro disebar tidolok natukan habisaran. Ima anak ni si Sem mangihuton magana dohot pakulingna diakal luatna dohot bangso nasida be. Ima popaga ni anak ni si Noak mangihuton magana nasida di bangso nabe, jala sian nasida maksera aka bangso di tanoon, tukon sa aik nasumari.